Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Paramount Kadoya pamodzi ndi ma senior chiefs amene muli pano, mati ndi makolo onse muli pano, ulemu wanu Paramount mafumu onse makolo wathu muli pano. Ndipereke ulemu waukulu kwa Maika Bamba amene muli pano. Ulemu waukulu kwa Vice President amene muli pano. Ulemu waukulu advisor office ya President muli pano. Ulemu waukulu wa Regional Governor muli pano. A Director Amai, a Director Anyamata ndi tonse aku region tili pano. District Governor ndi makomiti anu onse, Constituency Governor ndi makomiti anu onse, Mashado MPs onse muli pano ndi Mashado Councilor muli pano. Mashado MP aino akadera lino pamodzi ndi Mashado Councilors amene muli pano adera lino. Ndiperekenso ulemu waukulu kwambiri kwa inu nonse amayi abambo moni nonse. Muli bwanji? Ndithokoze kwambiri kuti munabwera ku msonkhano wathu madzulo ano pamene tikutsekera kampeni ya kuno kusapitwa. Ndikuthokozeni kwambiri. Pepani tabwera mochedwa chifukwa timapanganso misonkhano ina kuthamangathamanga kumalizitsa kampeni yathu. Koma ndithokoze mwatidikirira mpaka nthawi ya madzulo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo. Sinditenga nthawi yanu yayitali ayi. Madzulo ano ndilankhula mochepa kwambiri. Ndifuna ndilankhule kwa inu komanso ku mtundu wonse wa Malawi. Mu nthawi ya malemu angwazi, ndalama ya Malawi kwacha inali yofanana mphamvu ndi ndalama ya dola. Mu nthawi imeneyo mitengo ya zinthu inali yotsika kwambiri. Mitengo ya zinthu inali yomverera. Wani tambala timagulira chinthu, 5 tambala timagulira chinthu kulandiranso chenje. Wani kwacha inali ndalama ikulu kwambiri. Umoyo unali womverera. Mitengo ya zinthu inali yotsika. Kumaiko ena ngati ku America, ku Great Britain, ku EU ni maiko ena osiyanasiyana amaonetsetsa samagwetsa mphamvu za ndalama zawo iyayi. Chifukwa mukagwetsa mphamvu ya ndalama zanu, mitengo ya zinthu imakwera. Chotero mu nthawi ya malemu angwazi sanalole kuti ndalama ya dziko lino ikwe mphamvu. Komanso mu ulamuliro wa malemu a Bingu sanalole ndalama ya dziko lino ikwe mphamvu. Ndi mapresident awiri okhawa amene takhala nawo dziko la Malawi amene sanalole ndalama ya dziko lino ikwe mphamvu. Mapresident amene ali pa ballot lachiwiri lino ndi mapresident amene adagwetsa mphamvu ndalama ya dziko lino. Mukagwetsa mphamvu ndalama ya dziko, zotsatira zake mitengo ya zinthu imakwera. Chotero ndifuna ndikuwuzeni inu, ndikuwuzeni Amalawi onse amene ali responsible kukwera mitengo kwa zinthu ndi mapresident
amene akhale pa ballot lachiwiri lino adakhalapo president wa dziko lino koma adagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko lino. Mukagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko, mitengo ya zinthu imakwera. Lero sopo adakwera mtengo, anthu angosamba ngati ubatizo chifukwa mapresident amene aja adagwetsa mphamvu ya kwacha. Lero anthu akukanika kumwa tii wankaka ndi bredi chifukwa adagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko lino. Mitengo ya zinthu kukwera konseko, mukafunsa funso idakwera bwanji chifukwa ndalama ya dziko lino idagwetsedwa mphamvu. Adagwetsa ndalama mphamvu ni ndani? Mapresident amene akapezeke pa ballot lachiwiri lino. Kunkhani za ulimi, ndalama ya kwacha ili yofanana mphamvu ndi ndalama ya dola mu nthawi ya malemu a ngwazi fetereza timakula 6 kwacha. Chotero aliyense amakwanitsa kugula thumba la fetereza kutsira m'minda mwawo. Ndi chifukwa chake nthawi imeneyi timakhala ndi nkhokwe, anthu amakhala ndi zakudya, koma lililonse limakhala ndi zakudya. Mu nthawi ya malemu a bingu pamene ndalama sinayilole kuti igwe ya Malawi, anthu amakwanitsa kugula fetereza, nkhokwe zinalipo, chakudya chimakhalapo. Koma mukagwetsa ndalama mphamvu ya dziko, mukayigwetsa mphamvu ndalama ya dziko, zotsatira zake mitengo imakwera. Ndi chifukwa chake lero fetereza adafika 175,000 kwacha chifukwa timagwetsa mphamvu ndalama ya dziko. Atsogoleri amene adakhalapo mapresident mbuyomu akhala pa ballot lachiwiri lino akukhudzidwa pakugwetsa kwa mphamvu ya ndalama ya dziko lino. Amene anapangitsa fetereza akwere kwambiri, tilephere kumagula fetereza. Mukafunsa olemekezeka Dr. Kaliati akuwuzani madzulo ngati ano ambiri a ife tikangodziyedzeka amene timayedzekera njinga chifukwa sitikadya chakudya chikusowa, chakudya chikuvuta chifukwa mapresident amene ali pa ballot lachiwiri lino adagwetsa mphamvu ya kwacha. Zotsatira zake fetereza anakwera mtengo, anthu akulephera kugula fetereza. Lero fetereza, thumba la fetereza ndi $30 pa world market. Likanakhala nthawi ya malemu a ngwazi ndiye kuti fetereza ucha akanakhala 30 kwacha, mmene 1 kwacha inali chimodzimodzi $1. Bwezi ali 30 kwacha, bwezi aliyense akukwanitsa kugula fetereza, aliyense ali mchakudya, amalamu alimbikira ntchito. Koma chifukwa chani fetereza wafika 175,000? Mapresident amene ali pa ballot anagwetsa mphamvu ya kwacha mu ulamuliro wawo. Chifukwa chake lero fetereza wafika 175,000 kwacha. Anthu akukanika kugula fetereza, akukolola zochepa, njala yativuta. Mukagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko, imapangitsa mabizinesi alowe pansi, amakaoda zinthu modula, kenako samakhala ndi phindu, umphawi umalowa, mabizinesi amavutika, mafakitare amatseka. Muonere mu nthawi ya ngwazi mmene mtengo wa Malawi kwacha mphamvu yake unali ofanana ndi dola. Tinali mafakitare ambiri ku Blantyre, kunali David White & Sons imapanga zovala zonse, tinali ndi Bata Shoe amapanga nsapato zonse, tinali ndi Lipa Brothers amapanga masopo onse ndi mafuta, tinali ndi Universal Industries amapanga biscuit onse, macrisps onse, tinali ndi mafakitare osiyanasiyana. Mukakhala ndi ndalama ya mphamvu kwambiri mdziko, mumapeza mabizinesi simayenda bwino, amafakitare simayenda bwino. Mafakitare amenewo amalemba anthu ambiri ntchito, anyamata akamachokera m'masukulu amapeza mwayi wa ntchito.
koma ndalama ya dziko ikakwetsedwa mphamvu mapakitala amatsekedwa, anthu amasowa ntchito. Anyamata inu, ntchito zikuvuta m'Malawi, zikusowa ulova kupwetekaniwo ndi chifukwa cha mapresidenti ena m'mbuyomu adagwetsa ndalama, mphamvu ya ndalama yakwacha, adapangitsa mabizinesi, macompanies atsekedwe dziko lino. Amene akhale pa baloti afune voti yanu, ulova wanuwo ndi chifukwa cha iwowo amene akhale pa baloti lachiwiri lero. Mukagwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko, ndalamayo imagulira zochepa, simagulira zambiri yayi. Ngakhale kuboma mukagwetsa ndalama, mphamvu ya ndalama ya dziko, ndalama ya budget ya boma imagula zochepa. Sangathe kumanga misewu yambiri, sangathe kukonza mabridge ambiri, sangathe kukonza masukulu ambiri, sangathe kukonza zipatala zambiri. Mphamvu za ndalamazo zachepa, ndiye ngakhale mukhale ndi makwacha ambiri, kwa makwachawo amangogula zochepa zokha. Ndi chifukwa chake muone pano chitukuko m'dziko lino chinachitika mu nthawi ya Ngwazi yokha ndi nthawi ya Pingu, mmene chuma chinachokhazikika ndi ndalama ya dziko inali ya mphamvu. Ndi pamene chitukuko chinachitika ndi boma, pamene mapresident ogwetsa mphamvu ya ndalama ya dziko pa ballot, amene mukakweza pa ballot next week, mudzapeza mbiri yawo sanapange chitukuko cholozeka chooneka kuno kunambaso ndi madera ena a dziko lino. Chotero Tuesday lino, lachiwiri lino, tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru, tisavotere mapresident anadagwetsa mphamvu yakwacha kupangitsa katundu akwere. Tisavotere mapresident anadagwetsa mphamvu yakwacha kupangitsa fetereza akwere kwambiri mtengo, ife tikhale pa njala. Tisavotere mapresident anadagwetsa mphamvu yakwacha kupangitsa mabizinesi asokonekere, makampani atsekedwe dziko lino. Amenewo tisavotere iyayi, akutipangitsa ife tikhale pa ulova. Musavotere mapresident anadagwetsa mphamvu yakwacha kupangitsa kuti ndalama ya boma isapange chitukuko china chilichonse cha dziko. Lachiwiri lino mukavotere ifa UTM, mukavotere ifa UTM, mukavotere ine ngati president wa dziko lino, mukavotere ma MP a UTM, mukavotere makansala a UTM. Ife UTM mukativotera takonzeka kuyambira mulungu amawa kubwezeretsanso chuma cha dziko lino, chibwerere mchimake. Ndalama ya Malawi kwacha ibwererenso ndi mphamvu ngati kale. Imeneyo ndiye promise ya ife kwa Malawi onse. Our pledge to Malawians, muvotere ife UTM, tibwezeretsenso chuma chimene anachiononga akuluakulawa mchimake, tichibwezeretse. Tikapanga zimenezo, ndalama ya Malawi kwacha ikhalenso ya mphamvu. Ku Zambia ndalama ya Zambia ni kwacha itasanduka pepa ngati yatoyi yopanda ntchito, anachotsa maziro awiri. Ku Kenya ni shilling, nayo itafika pota ntchito ngati yatoyi, anachotsa maziro awiri. Ine ndine dokotala, udokotala wa ine soti mukabwera kuchipatala mundiuze adokotala ine mimba muli zotupa. Iya adokotala kuchipatala zimene amachita, amakutengera ndi ku theater, akung'ambeni, atsekule mkati, achotse zotupazo, akukonzeni bwinobwino, akusokeni bwinobwino, muchire mukhale bwino. Ine sine dokotala ameneyo iyayi. Udokotala wa ine, ndalama ya dziko ikatha mphamvu ikasuluka mmene yasulukira Malawi, udokotala wa ine ndiyo bwera pamene pacha. Nanenso nding'ambe ndalamayo, ndichotse mafinya mu ndalamamo, ndikonsekonse, ndisoke ndalamayo ikhale bwino. Chotero ife UTM takonzeka kuyambira lachiwiri lino. Mukatika mboma, mukatisankha, tikonzenso chuma cha dziko lino. Ndalama
ndalama ya dziko lino tibwezeretsenso mphamvu ngati kale. Ndicho linga number 1, mitengo ya zinthu itsike. Ndalama ya Malawi Kwacha tikayikonzanso kuipatsa mphamvu ngati kale, mitengo ya zinthu idzatsika. Mukafunsa nda ku Zambia, mukafunsa nda ku Kenya, mmene anachotsa maziro awiri pa ndalama zawo, atayipatsanso mphamvu ndalama yawo, mitengo ya zinthu inatsika. Mwachitsanzo ifenso tikachotsa maziro awiri, ndiye kuti tigule dola tisafunika 17 kwacha. Tikapanga zimenezo chilichonse tikugula ife, mtengo wake udzatsika, chifukwa ndalama ya dziko lino tayipatsanso mphamvu. Chotero ife UTM ntchito yambira tidzapange ife ndikukonzanso chuma chimene chawonongedwachi chikhale mchimake, ndalama Malawi Kwacha ikhalenso ndi mphamvu. Tikapanga zimenezo ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika, mtengo wa shuga udzatsika, mtengo wa bread udzatsika, mtengo wa mkaka udzatsika, tizayambiranso kumwati wa mkaka. Mtengo wa sopo udzatsika, tizasiya kusamba ngati ubatizo kuyamba kusambira sopo. Chotero umoyo wa Malawi umene walimba lero ukuwawa, tikayibwezeretsanso mphamvu ndalama ya dziko lino, umoyo wa Malawi udzayamba kukhala wabwino. Ikakhala nkhani ya ulimi, mtengo wa fetereza udzatsika, sudzadutsa 50,000 kwacha iya. Ndipo tiyamba zimenezi ulimi wa chaka chino, tikangosankhira Mulungu amawa tionetsetsa ndakamagula fetereza wa chaka chino agula pa mtengo osadutsa 50,000 kwacha. Ndicho linga tikonzenso ntchito za ulimi za dziko la Malawi. Tidzayambiranso fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu apinga Mutharika. Ndicho linga pakhale fetereza okwanira kwa alimi onse a dziko lino. Komanso tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi wa ntherera. Cholinga tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikapanga zimenezo konzekerani, ndiye kuti tidzayamba kudya katatu kupita chitsogolo. Chachitatu, tikakonza ndalama ya dziko lino ndikuyipatsanso mphamvu, ndiye kuti mitengo ikatsika, amabizinesi azikaoda zinthu pa mitengo yomverera, amakampani azikagula ma raw materials pa mitengo yomverera. Akapanga zimenezo ndiye kuti mabizinesi ayambiranso kupanga phindu, makampanies ayambiranso kupanga maprofiti, zikatera ambaso kupanga expand mabizinesi awo. Chotero anyamata inu konzekani mukagwira ntchito ku mabizinesi makampani amenewa akatsekulanso. Ifa UTM powonjezerapo tidzayikanso 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare. Ndicho linga mafakitare ambiri atsekulidwe kuno, kudzakhala mafakitare omagula na ndolo kwa alimi, kumukonza bwinobwino kukhala dana ndoloyo. Kudzakhala mafakitare ogula tomato kwa alimi, kupanga tomato sauce konkuno. Kudzakhala mafakitare ogula nyemba kwa alimi, kuzikonza bwinobwino. Kudzakhala mafakitare ogula mtetsa kwa alimi, kumapanga mafuta. Mafakitare ogula soya kwa alimi, kupanga mafuta. Chotero UTM idzalimbikitsa ntchito za mafakitare. Cholinga anyamata inu mudzapeze ntchito ku mafakitare amenewa. Kuonjezerapo ifa UTM
tikutsatsegulaso migodi yosiyana-siyana dziko lino. Kusiyana kwa ife ndi mapresident ena akhale pa ballot ndionena kuti ife UTM tikutsayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka yotsegulira migodi. Chotero mgodi uwu ife aboma la UTM tikutsayikamo ndalama zathu mmene mucha. Ndicholinga mgodi uwu tidzautsegule within 2 years. Ndicholinga anyamata ambiri apeze ntchito ku migodi imeneyo, komanso uzitibweretsera ndalama zambiri. Ku Songwe Hills nakonso titsegulako mgodi kumene kucha. Pa phiri la Mulanje titsegulaponso mgodi wina. Dera lokalino kudzakhala migodi 3 imene tidzayitsegule. Dziko lonse la Malawi titsegula migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Chotero anyamata inu konzekerani, boma la UTM libwera next week mudzagwira ntchito migodi ya dziko lino kuphatikizapo pa mtunda apo. Masalari yake mudzalandira ngati muli ku South Africa. Ndalama ya dziko mukayibwezeranso mphamvu, ndiye kuti boma nalonso ndi ndalama zake lidzakwanitsa kupanga zambiri ndi ndalama zimenezo, chifukwa ndalamayo ili ndi mphamvu. Mitengo ya sinthu ya simenti ndi zina zotero yatsika. Chotero ndilonjeza agogo, msewu uwu tikudzawuyika pa budget mu chaka chathu choyamba a UTM. Chipatala chanenedwa chikudzayikira mbudget chaka choyamba cha UTM. Tidzaonetsetsa takonza zipatala zambiri, takonza masukulu ambiri, tamanga misewu yambiri monga mmene Angwasa ankachitira ndi amalemu a Bingo. Ndalama ya dziko ikakhala ndi mphamvu, boma limakwanitsa kuchita chitukuko chambiri. Ifenso tidzakwanitsa kuchita chitukuko chambiri chifukwa ndalama yathu tidzakhala tayipatsa mphamvu. Chotero Mulungu amawa Amalawi muli ndi ntchito yosankha kupita patsogolo kapena kubwerera mbuyo, kusankha kuti UTM ilowe mboma, ikonze chuma cha dziko lino, ibwezeretsenso mphamvu zimene Malawi kwacha idataya chifukwa cha president ena adagwetsa mphamvu ya kwacha. Ife tikabwezera mphamvu za kwacha, mitengo ya sinthu idzatsika. Tikabwezeretsa mphamvu ya kwacha, fetereza mtengo udzatsika, tizayamba kukwanitsa kugula. Tikabwezeretsa mphamvu ya kwacha, mabizinesi mafakitale adzayamba kuyenda bwino, adzayamba kulemba achinyamata, migodi nkati zalembe ntchito achinyamata. Tikabwezeretsanso mphamvu ku ndalama ya dziko lino, boma idzakwanitsa ndi ndalama zake kumanga misewu yambiri, kumanga zipatala zambiri, kukonza masukulu yambiri. Chotero anthu apotera Mulungu amawa ndi a UTM. Ndi UTM yokha yakonzeka kukonzanso chuma cha dziko lino. Ndi UTM yokha yakonzeka kupereka mphamvu ku ndalama ya dziko lino. Tikasankha mapresident ena aja amene agwetsa mphamvu ya kwacha mbuyomu, ndikutsimikizireni mu miyezi yochepa yokha akakhala mapresident amene aja agwetsanso mphamvu ndalama ya kwacha. Mavuto akukwera mitengo kwa zinthu apitirira, mavuto akukwera mtengo kwa fetereza apitirira, mavuto akutsengedwa ndi kusanyira kwa bizinesi apitirira. Chotero tikavote mwanzeru, tikavote UTM, tikavotere a UTM. Game next week ndi UTM, deal next week ndi UTM. Ofuna kwavotera ndi a UTM. A UTM ndambirani masomphenya abwino wokonzanso chuma cha dziko lino, wobwezeretsa mphamvu ya ndalama amayi kwacha. Ndicholinga chonena kuti umoyo wa Malawi upite patsogolo. Mulungu amawa Amalawi ali ndi kusankha kwenikweni. Kukwera mitengo kwa zinthu amadapangitsa ali pa ballot Mulungu amawa. Kukwera mtengo kwa fetereza ndi kusowa kwa chakudya anapangitsa ali pa ballot Mulungu amawa. Mavuto akusayenda kwa bizinesi komanso kutsekedwa kwa mafakitale, kusowa kwa ntchito adapangitsa ali pa ballot Mulungu amawa. Mavuto akusowa chitukuko, misewu ngati imeneyi
ali pa ballot Mulungu amawa. Amalawi muli ndi ntchito Mulungu amawa kusankha atsogoleri adatipatsa mavutowa kuti mavuto azipitirira kapena kusankha UTM imene kubwera kutsakonza mavutowa kuti chuma chathu chikhale bwino. Mavuto akwera mitengo kwa sentho kutseke. Ndili gavana wa Reserve Bank ya Malawi nasankhidwa mu April 2017. Ndinapeza inflation ili yokwera kwambiri 24%. Mu chaka chimodzi tinayitsitsa mpaka na 7% pomantha chaka. Ifa UTM takonzeka kudzatsitsa kwambiri kukwera mitengo ya sentho ndi cholinga umoyo wa Malawi ukhale opepukirako ululu ndi kuwawa kwa Malawi kuchepe. Tikavote mwanzeru, tikavotere UTM ikonze chimo cha dziko lino, ionetsetse kuti ndalama yakwacha yabweranso ndi mphamvu ngati kale, chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Ine ndilankhule ndi ino abale anga, tiye tonse tikatuluke tikavote, mukavotere UTM. Tonsepa Malawi tituluke lachiwiri tikavote, tikatuvotere UTM, tikavotere UTM. UTM ulendo uno UTM ndaenda dziko lonse la Malawi, ndapita ku Misuku Hills, ku Chitipa ndaenda, ndakafika ku Malaka, ku Nsanje ndaenda, ndakafika ku Nanjuchi, ku Mzimba huko ndaenda, dziko lonse la Malawi, boda ili yonse ndafika. Lero ndikutsekera kampeni ku boda nso kuno kwa Palombe ndi Mozambiki, wonse kumene ndaenda ine. Amalawi wonse akutaka UTM, Amalawi onse akutitsimikizira akavotera UTM. Ife UTM tukawina masankho alachiwiri lino. Ma MP akugwira ntchito kwambiri. MP ndi kansala wake constituency by constituency, ward by ward, onse akugwira ntchito kwambiri. Aliyense ali ngati achakwana kuwina kuno. Ma MP amene UTM ikutulutsa ulendo uno, UTM ikutulutsa ma MP osachepera 100 kunyumba ya ma MP 229. UTM itulutsa ma MP osachepera 100. Faiwo ndife tili pano mmene mukutionera pano tonse tukalowa ku parliament. Ine ndikawina ndikulawa ku parliament, ndikamakawina kudera kwanga ndabweza mavota president, akamakawina vice president akwesa vota president, advisor akamakawina akwesa vota president, achakwana akamakawina akwesa vota president. Ena ma MP alikuwa wonse akamakawina akubweretsa mavota president. Mu 2019 tinali ndi 1 million votes, titangota 8 months chikazikitsira chipani cha UTM. Lero chipani cha UTM chata 5 years 8 months, zikutanthauza kuti lero mavoti athu akwera kwambiri kuchokera pa 1 million pacha tikuyandikira 3 million ifa UTM. Chotero ndikulimbikitseni mukavotere UTM. Ife tikukawina next week chifukwa takugwira ntchito kwa zaka 5 miyezi 8 imene takagwira ntchito. Ma MP tinali nawo 4 owina outright as UTM 2019. Ulendo tikali ma MP oposa 100 ku nyumba ya malamulo ya ma MP 2.9. Ife tikukawina masankho. Chotero ndikulimbikitseni mudzatuluke dziko limeneli lachiwiri, mukavote mantiti molimba mtima kuvotera UTM, ndipo UTM tiwina masankho akubwera lachiwiri. Chotero ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera mwadidikirira mpaka nthawi ino ya madzulo. Mulungu akudalitseni, tikuthokozeni kwambiri. Ife ndi third economic revolution, sindikuzotikhoza kutheka ndi ya 1 minute ka 2 minutes. Ngati ingatheke mukhoza kungonera masomphenya athu amene ife tili nawo okonza chuma cha dziko lino. Koma ngati sitheka, Mulungu akudalitseni. Sikomo kwambiri, mukavote mwaunyinji, mukapita ku nyumba mukawauze na onse kuti lachiwiri kemu ndi UTM, lachiwiri tiru ndi UTM, lachiwiri kemu ndi chani, tiru ndi chani, lachiwiri kemu ndi chani, tiru ndi chani, kemu ndi chani, tiru ndi chani. Mukavotere UTM. Sikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.